Kei hi ka penna hi Jangnoi ahin na. Saikul lang Jangnoi. Okay. Jangnoi a ka pen ahin. Naga gal jou ahin. Saikul a chomkhat ka um uvin tun. Sapolmeina hin in khat ka loinu toh ka ga lamdoh ahin na. Hiche jong hi in ka lamdoh nan jong hi. La ka sah na i ngailu chang ho, i ngailu chang ho thahat na hin na. Amaho ngailutna jal a chu keini jong in khat chu ka chohdoh hon ahin. Hiche jong chu ka kipana neo khat kan phondoh ahin hiche jong. Kei hi aji le cha nei ka hi tan na. Mo jong ka nei tan, hiche jong le. Oh. Ka chanu len pen jong hi Churachandpur a ji nei. Ta kei ka umna hi Sapolmeina hin na. Pasal hi nga hi a. Alen pen pan. Anung a ji nei hin na. Numei le sa. Numei li. Numei li pasal numei nga na. Khat jong ji nei. Okay. Kipa um e. Family lhingset tina hin na. Aban hin thudoh hung che pan na hin. Tu iti ham a lha chun i gam i nam ngailut jal in. Amun amun a hin bazar lai hin nisat noi guju noi thum lou vut khu lai hin. Gam le nam a ding volunteer ho a ding hin nasatah in charity concert ti ding ahi mai in. Achang hin na nei nei jing in na. Hiche na nei hi chan gei a na gimpi ji tho am, nangma na ki volunteer a na bol jing ham ahilou le volunteer hon chutabang ka ngaicha uve Pu Mangboi nin kithopi uvin ti ho um ham. Ipi ti dol a chu nan bol ham, themkhat nei ga seipeh da. Hiche jong chu seithei khat jong hin na. Mihem chu koima sot jong ngai ta hi, ajeh chu thu le la ve na le na. Ken ipi ka bol thei am, ahilou le. Ipi chu ka bol le, i veng tu mau hi. Neo khat be kei a kon a kithopi na neo khat um thei dem ti chu eima chama kigeldoh phat hi tan na. Ajeh chu khat ga sot le le mana chu bol ka hin kei chu. Hinla, kei hi ka chamin ka hung kigel in. Ajeh chu mi hinkho phal ngam a gamla a ji cha dalha na. Hinkho phal ngam hela, kon an kap kha jong khel lou, ahilou le. U thima min an kap jong khel lou, ahivang a lunglen tah a. Gamla nam huhna a pang ahi jeh uva chu ken jong na. Ka lungsung a hin, chuvang hi. Ken jong neo khat pe, kei a kon a thil tamtah jong chu kibol jou ding hi jong le. Kei a kon in. Lasa ka them e ti nang hi pon na. Hiche beng pang ka ting ka mu kham kham hi. Amaho jingkah khat nilhah khat beng la post post se hin. Me tui an tui be ka nesa nom tan ka lai hung na tan na. Hiche chu ken jong nisa la. Ka sa a, vut vai gari hung jong le, ka lasa jong ka ngah de lou, ka hop lut ta thu chu ka ti na. Hiche chu kei hin, pon na nap ta ka nei a ka jo hin. Mi bang khat lon ka pon a lhe ta, kamcheng a sei a, thil hi abol jou lou tamtah min na. Hiche chun ka nung hi mi khat mi ni nan jui ji nai. Ahivang a jou pouve. Ni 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 thum in jui uvin, ahivangin. Tam ka nung a vai, ti tabang atam in. Hiche po ken ka sei, po na nei ta ji bol teng le chun. Itam kijol le lom hin na. Ngailut nan jol. Ngailut nan jol an nei poi ti hi ken jong kana sei jing tu mi koma jong na. Mi nei dong thu na le lo hai mo. Ei ti hi tam a tam. Tira na chu ho poi do ham ti kei jong ka lung le han ji hin ka sei do ji lou vang a chu. Hibang gam boi ta. Itira na chu hi ka bol hi itira na na le lo ham ti ka sei nei do ham. Ti hi kei jong ka lung a hi na. Lung na nak tam ta kan nei. Family maintenance boi pha ji tho lou ham hitia hi na phat atam jo hi hita volunteer ho dinga na man pa hi na. Na in neipi complain um ji tho am, insung ibang kihahsa lou le, toh ding tham ding hijat la, nang nisin hiche langa na che in, khatvei vei na che u na phatsah tang ti ho, um ji tho. Um ji tho chu. Okay. Na ya chu kei chun, gam le nam ngailut na ya chu, che sei chu ken ka ngailut jeh a chu, sei jong na, kan pon ti ti hi aman jong kihet in na. Ei ha pho thei di pon. Ajeh chu ken jong ka bol hi guhthim a ka bol hi pon. Churachandpur KK la hin na. Kuki Inpi hin, CSO hin. Phatah a phalna eipeh uva tuchan ka che. Lamka. Okay. Ajeh chu Pu Kamthang, chairman pa koma ka sei ana. KKL president. He, he. Ama chun, he, kho poi, oi pu hung bol in. Ajeh chu, midang vang chu kana kham ahi tan na. Jongle nangin ngailut jal a, nam ngailut jal a. Na bol ding a le kho poi ta ka bol e. Hichun kei jong damsel kong kile kit in na. Ka che langin jong, nam sepai hon jong i ngailut dan dan chu. Che kicha pi hi la. Lamka ka lhun. Kong kile lang khat cha. Tax jong eila pouve, ingailut dan chu na. Okay. Akipah lheh jengin, amaho chunga kipa thu kahin phon nom hi se jong hi na. Kipa um tah e, nam sepai ho lampi a duty ho hi. Eiho ivenbit keu ahipon. Especially pastor, evangelist, media kiti ho hi. Tax eila ji pouvin. Ichunga jong kipa thu sangtah kahin phongin. Gam le nam a dinga tongkhom ihiuve ti hi mo nong hethem thei uvin na. Mabana jong gunchu tah pon tho ta pang jing ding jong deisahna thu iga phong uve. Na dam theina sukha ji tho am heu. Se bazar la hi pang ni sat lai tah na. Isei bangin nat le sat hat lai tah hi kit nin bu si nat gul kitol. Nang tah hi la na sa sa hi dam theina sukha tho. Asukha i pha ta. Ngai chu. Item sung damlou sa kihi jen na. Isa ho ni lha le. Ei thim um bang jeng ji. Jong kikap lha ka bang. Koi tila chu mi khat koma ji cha te jong chun in chen di thu iti bol dam bi kihoulim thei thu. Ata chu in le lhun le bu ne chai le te mei thim jeng kimu jeng na. Mi nei ha ho thim o le. Ilung hang thim o. Okay, okay, kipa um e. La hi na gollhang lai a pat na nan sa pan hitam, iti phat na la sa hi nong kipat na ijat ho tabang la sa doh na hitam hita? Ka la sa kipat na vang hi sot mong mong tho tai kei hi na. Min la cassette sem te pa hi kana sem nom hin. Ta Pu Nelal, Elvis Nelal ho bang ho na. Amaho tan ta khat tabang a la sa kana che jiu hin, live a. Oh, ho, ho. Ama hi vang amaho chu la sem, la na cassette na sem hi ta, Neusen Lungdei kiti ho na. Nepali pa nung na jui jing ham kiti ho. Amaho chu na len lai ta hin. Ti lai ta hi, kei hi, amaho chu ma cassette sem sa hi ta. Sem kha lou. Ahivang a chu. Ngailut jal a chu khojit khuvi, ahilou le. Function khat hung um lou vang chu. La sa dinga hin kou ji tho vin na. Ahivang a chu mi ga het thei tha dinga chu cassette ga sem a. Track ga nei ho kiti jong chu kana nei lou hi chun. Chana chu ken pan kana hala nom hin hin la. Cassette lang pa chu kana sem poi ti jong chu na, neo khat kan sei. Ahile tua na hi cassette sem na hita nom in da la chun. Cassette iti le nidang lai a tape record cassette pa khu se se hoi pon na. Tua hi audio ti ta ti. Chi khang hi hitan, ijat mong mong hi na sa doh pan a na hitam, recording hi ti a nong kipat na? Recording hi 2000, 2000 ijan ta, hi kipat na pi chu. 19 ho vel ve. Oh, 19 recording ho. Na pat na hi sot lou lai na. Nai chat na lai chu. Kum thum kum li bou chin lai chu. Kum thum kum li chi bep dingin viewers a hoi lheh jingin na. Mi tamtah hin na het suh pai jing hi. Tua i sah la, Mu Khojing kiti hi, nang sem ham, koi sem na sah ham, music koi na na man a chi? Hiche hi, music hi, ekhat Samuel na. Laiya Samuel Lotjim, laiya ekhat LNC a pa khun na. Okay. Kana man. Nang kisem na sah ham, koi sem ala na sem sah? Hi, ala sem hi, koi sem hi jong chu, ken jong kada dong jin na. Ala sem hi, kana he chin pon, chu jong le. Oh, la lui ham? La lui mong mong hi tan. Pu Jangkholam jong na sa in na. Jaja jong sa in. Okay. Kei thum chan na kahi, chi sa hi na. Oh. Hichu ipi ham tile, la lui ngainom ho chun, sponsor ken na bol nge, Mangboi ati uva. Ai thip thip lou thu chu mai tan. Ala lui ngaisang jejal uva chu, iga tha sa sa kei ve chul khan ta ti uva na. Ya, chu la hi tan thei lou ding. Ala thi thei lou ding ti na hi ama hong na. Okay. Atha bia jong nan cho hingin ka mu in na. Kipa um lheh jingin. Cassette, audio recording na na bol masang le, na bol jou a hi, hoiche jo hi, nom na sa am, na lung na chim jo am recording na bol? Recording chu le lam khat na chamang thei lou dinga kibol ahin na. Kei ka lung na chim jo hi. Ajeh chu, abang khat loi hin lai sa le ima o behseh hi koi dan lou. Amaho machine ta khat nan bol ji dem le kei hin na, tam jo a ka phun hi, hoilai. Chia chu kei hin hap thei thei ho chu, henge echo effect delay ho chu mi sound system kichu recording na na kilut chu, themkhat chu nem jep sa uvin. Hinla dang vang chu, nei hapi ti jong chu kana sei ji hin na. Ajeh chu, alanga sa teng a chom hi ding, min angai teng a chom hi ding, kikhetna chu um sah lou ding. Ti pa chu ken kana dei peh hin na. Chia chu ka sah na jouse hin, amahon jong keima dei tabang in bol peh uvin na. Semthu behseh um talou. Haopun jong asei ji, nang la sa ho hi, ha sem jong nga hi, heu atin. La jan hi dunga chu khat la, Haopun na. La ka khum. Okay. Ti chen asei uvin, jeh chun kei jong kakipah in na. Keima lungdei tah, live tah kilou dom chu ahilou le chun. Recording ahi mana chu dei dia suh he to he jong chu. Kabol sa nom poi na, keima hina chu. Okay. Nang la ho hi alhangpi in, golngai la, joldei la ti ding love song ngen ahi na. Hiche chunga hi, ipi ham chate, lou le, ji na chate in, love song seh seh, na sa sa e lou le, gospel la jong sa tan ti ho um ji tho. Gollhang bon ta lou, love song na sa sa e kiti ho. Um na chu. Mihem hina chu. Kikim a chu. Asei nau chu. Ahipoi. Pathen la lang hi santi ahi ti le tamana. Pu Nehlal, Pastor Nehlal toh kana kinel khat in chu thu jong hin na. Ama hin golpa ahipoi, Pathen vahchoi la sa tan. Ati. Kei ahi chu ama noise na man ahipon. Kaga nel tho in na. Kei chun maicham phunga chu kadin doh a, ngai o ngai chul lou choi kati jong ahipoi kati. Amun chu kavet na, hilai hi japi ngaichat la sa thei na mun ahin. Hilai hi maicham hin Pathen ngaichatna la sa thei chu ken jong kahai poi. Hichun ken amun kapohsah in. Chujongle Pathen la ngen kasa a. Chu Pathen eilah lut jong ahipon. Pathen cha kahi dehchetna jong umpoi mi. Pathen chun atahsan bou ahol ahin na. Hichun ken love song sa sa jong lang katahsan a le kasohchat thotho ding ti gei ahi. Pastor Nehlal toh. Asan ta. Ama nga lunghang in nathi ni le, Mangboi Chongloi chu got mun che tai ti kajih de ti. Ya, nasatah a kana kinel lhon. Nangni loi cha kingam sum jal lou che hin tin na. Recording nabol masat pen hoiche la ho na? Na, khat. Ka gang Ngulthang in asem na. Ngulthang ti chu nahet dia, Mister Kuki na la kha, ka gang, ka ni len pen nu ji na. Ama hin ana sem, ka ni chunga ana sem khat. Ngilna ding thim thu kiti khat. Ahilou le ka ngai, na min ngai hat nu tin ka kou jing e kiti khat na. Ana sem in. Hichu kan kipat, kong kipat nai. Music koi na na mana pat na? Music ni, khat phai a, ipi ti mo, Achung. Kom lang ho bai. Oh, Achung kiti la chun Kom lang ho. Achung, Achung. Sponsor kiti ho hi la. Nangin na kipat da ham, ahilou le min nan bol pat pi ham? Sponsor ho vang hi, theng pen a sei na, kei sum lut pe ha chu, tu chun ge. Oh. La lui ngai chang hon. Chi chi, nei sa pe kei hon sum purok nge ti ho chu na. Nang hi, nidang a hi, Old Testament khanglai jep ti tate. Nang khanglai a hi recording na bol lou vang a hi khang khat a ding a hi na hit thou dan hin na. Phatah la kana sa kana lunglut dan dan chu na. Ti jeh a chu na he hon khunung a hi cho hi mu ti. Ai sponsor nan bol dan hin na. Di chu, di chu na sei kha. Okay, kipa um ta hi. Janlai peng palep kiti khat. Janlai peng palep ham ham da tan ti khu lou na. Ker khil lou le chila la lui hi ding ka ta sa na. La lui ta ta. Iti kum lai a hi koi hon ana sa jia nangin nan sa doh ham, koi sem ham he na? Asem na hi. Koima bang, koima chang he be hi. Pu Yang Khulam kisan nong chun na. Aha he lou pi chu asem. Pu Thangcha nong na sa a. Ama nong sa na. Thangcha. Pu Thangcha ti chu. Kaithen ma na hanum thi ta chu. Oh, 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 oh. Te teng le lunglai gil la min lou la no. Leiset pumpi ka vai jong na teng Pu Thangcha na sa hin na. Ama sa chu ken, ama la um ta lou na. Ama gel doh nang hin tin chong la la ma chu, la lui khat he a chu. Tha su hin. He. Okay. Tha su hing le ta chu, a jinu koma ka sei pun se na ken chi la chu. Ama sem ka hi sa na. Ale, la ho hi, na la sa ho po na la lui ngen ham nang sem na sa um am? Ma chu, kei sem. Hoiche pen khong ham nang sem? Kei sem hi thodan hahsa kasai, kiti jong hin tin. Ateng le, apat. Tam thim ta chu kei le sem pi. Oh. Mi le sem jong ka he na kei le sem oi. Mi ti dan am. Nang sem la lai mi het thei pen a na het hi hoiche mi ngainom pen a na het? Thodan hahsa kasai, kiti khat. Oh, okay. Iti kum a na sem ta? Kum thum, kum thum a tang che ta. La na na sa na sot vang a hi ni dang a hi la na na sem be lou dan he na. Kana sem a na. Kana sem tou chu la pa he. Tua hi khat kana kan jao sa jap jap na. Okay, okay. Jan hi dang Sadar Hills la nu kiti khat ka ga sem a na. Acha, acha, acha. Na thenso lou lai. Okay. Sadar Hills lanu kiti hi tumasang in jong Ever Mangcha Kipgen, our pop singer khat in jong ana sem in asa in. Ana tho jong chu, Tony Sangboi, Hatneithem Kipgen kiti ho. Hi mi li hin ana tho ahi. Vet nom lheh jing in tua bana hi Pu Mangboi Chongloi a hi Sadar Hills lanu mama lungsuh kit ding ngal a lom lheh jing in. Sadar Hills lang hi nungah hoi thei ji ham, kila choina tam lheh jing in, nang bazar ha che nei in tam kan sei ti mo. Kila choina hi theng pen a chu, gam kingailu ana. Ipenna gam kingailu thu in. Nungah mong chu ti na hi pon. I Sadar Hills chu lanu a kigel ana. Ngailut dan chu. Kila choi. Theng pen a sei ding a chu na. Numei nungah dei ta banga chu kingailu. Ngailutna kinei ta chu Sadar Hills. Ya Sadar Hills lanu kiti thu chu. A thu chu na. Ani mong mong ga mention ani mong mong chu di lou. Naho phat lai a concert, naho phat lai kiti le, na gollhang lai a concert na na che ji ho lai chu guitar a na na sa ji ham, ipi ti na na kimanchah ji? Hichu drum vei tho na. Acha. Drum vei pang chu kai liu. Mun khat an vei khel le kitha pat ji ji chu. Guitar tum pan mun khat an tum khel le kitha pat. Lang chu sa khel thel lou chu na bula kipan ki. Tulai chu um thei talou na. Le lum di chu na. Athum kei a chu ilhu jong chu hat dan dan chu. Radio a hung la hung kisem jong ngainom thim chu kibai hat jo chu. Ilhu hat dan chu na. Ila lai lunglut lai ta chu. Tulai a hi guitar a la sa na um be talou hi. Ka sei khel lou le. Tulai ding a hi tuni a guitar a i ga mau hi. Hung hi bep mai thei tan, track khang ahi tan na. Na lunghel tho am guitar a i mau? Chu lunghel um ta chu. Lunghel um ta chu. Lasa them, la sem them kiti ho hi atamjo hi lunghel he mi ahi na. Chuteng le mi bang khat in ama own story a kona hin la doh a, own a thala hin sem tamtah um in. Lasa khat, la sem khat na hi na hi. Tem pon a ta na sem ahilou le. La na sa teng le hin na lunghel ji tho am, ipi tin chulai hin na kimanchah? La sem kiti chu mihem hin dan kibang lou ahi na. Ken la ka sem atamjo min khu man dan kive ana. Ahilou le chuteni chu, chubang kingailutna kikhen ve to. Tabang chu ja la chun. Amani story a kona chu la khat ga kisem doh thei. Athu chu. Eima tu mong mong chu kisem ding pon na. Henge, i chenna gam, in dalhahna gam, gam ngai la kiti ho vang chu chun, eima lunghel jeh a kisem thei ahi. Ta love song, lunglen la deilhen kiti ho ahilou le, lunglen la kisem pa hi. I ga gel le chun, nang am khat chu, na hinkho thusim ka het chu. Ama chu, sa dongmanu chu, ama kiti mang kitim tu chan hanin, dongmanun kichen ding kon tan, mi chom khat toh kicheng ta. Kito, tabang chin ja ten chu la chu hung peng doh jeng chu. I lung a hi na. Tin kisem henu, kiti kit na ta chu la kin sem sem e. Okay, okay. Artist ho hi tamtah jong kana houpi tho tan na. Feedback chom cheh ipi uvin. Kati na chu lasa masa ho le tulai lasa ho kihi dan pa hi. Nidang lai chu mi concert na i che ding a le gari neo nei jong ki um lou hi. Kenga na che a, bun lhu ja to ka na kijip ma ong. Ja ja na tu va, alhun nung le, vai lhun vai lha kisu be se kin lou. Program kichai lou, committee ho a ge ta be kita lou. Tiong he ja ja na tu vin na. Phat che sa lai chu na gollhang lai te man te, na kiha manchah lai chu. Ati hin recording ana bol hi jong la chu. Lasa ana ha che khat nahi jin. Chulai phat toh tulai phat, kihi na ipi pi na mu am nang? Akihi na chu sei le vang na. Akihi mong mong jing e. Lai chu ti la chu. La khat ul kai le va kisa ahilou le, ni vei thum vei request um jong ahilou le. I ga sa chu. Ngailut jal a chu, khat in cheng khat cheng ni ipi hin. Tua hi cheng khat cheng ni chu sang khat sang ni ahin. Akikhet dan chu, eina ngailut jal a welcome ahilou, ngailut jal a eina lamto tah tah jong hin. Akikhet dan ti la chu chu nom pon. Group khat chu kiloi a in kibhu doh a kisai jeng hin concert a. Koima i boipi jong um lou. Iti chan um hin tulai a chu la anop dan dan chu. Arrange jeng. Ei ima kihi jong le. Arrange chu fit sa ama hin. Sound system le si fit sa. I lhun na neh ding don ding na to na na. Don ding jong chu na ngailut jal a chu. Ima kihi lou vang kijatona vetsahna chun na. Khantona chu hoitan. Amaho lamkai ho. Organizing ho a konin na. Ngailutna pa hi kimu. Miching thei ta ding a vang chu khantona thei khop chet ni. Ami bol nau hi na. Na hinkho a na sumil mang mo concert na na chena ho la hi genthei hahsa na thoh sei tham pi um tho? Genthei a sa. Chevang hi kinungto da be. Kasei banga chu nidang lai chu kenga kilamlhana. Guju lai le bangkah lampi a von in i chop ding. Kengkoh bun mat ding tokah kijit ti jong natu diu katahsan in na. Phat pa hi kikhe vale. Hitabang hoi amun vang chu sei chu nom pon nai. Tabang bang genthei hahsatna gasei tham tho. Hitia hi gasei ding a chun, ken kachate kakipui ji hin la sa, gari katolsah ji hin la. Kalel ji a chu. Hichu tit behseh na hi, keima hetna hi. Ga kisei le. Chena vana pa hi gentheina chu Pathen lungset kitoh hin na. Ahivangin, Longja kona kahung kileu hi. Kachapa map kavetsah le. A map chu chom khat na kivet khan. Loktak Lailung lang peh kaga phau hin. Kahung kha doh le. A map chu kavet le thei talou. Loktak sunga kium ta. Kahung kile kit u. Che tabang ho, tabang ho chu na. Mose a. A gari lang panga iga isap, economic lang isap chun thao chu mose a kitol mang jeng. Che tabang vang chu na, kaga Thao keu hi pon phat ong kisulu, ilel na kikah ong. Lampi jui khel ti hi na. Jong chu um thei thil hi. Lasa hi mi itam uvin Pathen lungset in, tun dong ikibe jing uvin na. Ahinla mi bang khat hi musician ho toh interview la jong la hin, abang khat hi ala jong baihat lou, ahilou le a key jong asuhsah a kaito thei behseh lou. Studio a hi nohphah lha jing kiti jong mi akium da bou. Lasa khat hina dinga hi ichan gei kihambol ngai am ti ho neo khat neiga share pi thei dom tu khang. Lasa chu adih tah chet seiya chu lunglut pa hi kihambol ngai. Ilunglut thei lou chu iti sa le, iti sa jong le mi kol in ahet na hin na. Asa ho sanga chu angai ho ching ahi tan. Chipa khun lunglut tah sai, ahilou chinu khun lunglut sai chi khu. Angai ho khun nasatah hetna khat nei gam ahi ta. Jeh chun koima kingol bol thei tapon na. La khat chu sa le chun ngei le ngei lou le lunglut tah pa chu. Lunglut pa hi kithip chu di pa chu. Lunglut pa hi tom ngai di kati chu na. Ilunglut tina chun ngei lou khat chu. Min mi kol a ngei jeng e. Lungsetna khat chu um jeng e. Chia chu la hi nai tah ga mo sa sa na. Chuvang hi thugil tah hi. Lunglut tah a thil kibol kiti hi chuna khat um tei tei na. Um mai chu, um tei tei. Vocal lang hi lai chan gei a ipi ti kihambol ngai na sam, ahilou le ho hi Pathen talented pi mong mong hi ve na ti am. Ichan gei a nang vocal lang hi control na kibol tho. Ahi chu, ahi nge. Lasa kiti chu mo sa sa le kilel pon na. Mi ngai de hi ta ye chu. Ilunglutna pa chu, ipodoh a, ithai jet lou le chun. Ahi chu, a volunteer la dinga kasa vanga chu, la chu kamo sa sa le koiman sum jong pe nom lou de chu. Chia ken jong lunglut tah in sa lai vanga chu, nan de dum lou. Anung sang le lel jong le. Kasa pet le khun lunglut tah kasa. Na. Khat to chan ngai nom in, ahilou, som khat som ni cha jong le. Ahung heng in, icha go jeng ken volunteer ho hi. Kajo kham kham in kithopi nge tia ken lunglut tah na. Kabol ji. Okay. Ilunglut phot phot na. Lunglutna pa chu hi na. Thil hi sei banga ahung lunglut popo le aji ji. Aji ji ma chu. Imalam jouse a ti tau te. La lui lang hi na ngainom jep am, ahilou le audience ho hin la lui lang aha ngainom am, la thah lang hi kiha focus le ti ho hi ipi lunggel na nei am chu lai. La chu athah hi nai ta chu. Kimo sa sa ing thei lou na. Mi angai diu hi gel ngai. Tu khang hin chila hi chin ti. Na. Tu khang hin chila hi kisa la chin ti ti chu. Kive tu chan a kisa hi. Ahi chu la hi nai ti mana, la thah hi nai ta kamo sa sa chu. A value a kona um lou. Chong le sim thu kilam. Ti lai la chu le mi la tah mong mong. Atah lhem. Chapang nunga khat hung khangdong khat koma chu ilhai inga ilha jong le la tah pa chun asut jeng hi ma hi na. Ahet kiu jeng. Chi la tah hi ti chu mi tah na seipi nom lou vanga chu la chi dan chu akai to la chu atah jou chu ahet ni. Chi la tah tah hi ponat tah a kisem ahin. Chi sem thu mai mai hi ti chu. Kolin na. Ilung hin mi angai ho lung khun ahet jeng. Mihem chi dan dan chu na. Koima kingol bol thei talou na. Program a hi mi abang khat in playback jui jong a. Hiche hi as a artist khat hin ipi lunggel na nei am, playback jui ho hi ipi khohpoi nati tho? Hiche chu kathi ma jat ta chu. Kei dinga chu na. Okay. Kathi ma jat ta. Teng pan a kasei. Tilai in ken la, ka la sa he kha lou lai. Themkhat ka kiloi uvin na. Kei hin la ka sa jin. Kei hi playback chu hi sa diu hin. Chi chu atah tah hi hetna ding si chu Boipu lai a Khongsai la sa pa. He pa ne thei ti sa pa. Okay. Ama hi ka pe hi ken track chu. Nangma tah na ka lha de ta ka lha sa ka sai. Ama playback hai ti na lai ve. Ahi chu ken lunglut tah ka sai. La sa teng na chun microphone hi i chan pham hello check kiti khu microphone balance kivet na hi. I cha sa teng la chin live a hi jong le. Audio tu kikhel u tabang khu kisa thei. Ahung nai val, agamlhat val la chun. Balance anei ji a chu na. Hi chu ama jong mi sensor tabang a jop ma hin. Anai gamlhat mi tel chu kivet masa nai teng i sa kisa hin na. Cha chin jong balance kipe kit na. I o ki control la. Chi live a hi, live a thanom me ta hi, thanom ta kisa hi. Audio chu la mi in kikhum a na. Tai kikhum i lunglut na chu lhasam e. Mihem min live a ngailut jal ta in ko a. Ahilou le, Mangboi Chongloi chu ka ngaisang lheh, ahilou le. Ka ngaicha lheh ta in ko ta. A la khat lha ding. Jui ding kiti chu, kei ka thi kho ding kitoh lou chu ahi ta. Ka hi na jong hilou na. Chu jong le, la sa khompi hon jun bol da hen ti chu ka hi jing. Bol jong bol da hen. Khatvei le na kijum so diu ve ti kichu ka seinom nalai. Mi hi koi chu koi ham ti hi live a kihe hi. Thengtah na. Tunin jong guitarist a hi koi chu koi ham kihe. Hiche i talent nau. Podoh na khat ahi. Hiche, hiche. Chuteng le, mun khat na min na sei hi na man. Committee khat in jana nei ta in. Playback ga lha ding kiti chu playback min a ngainom thotho la, tamtah um ahi kati. Min live reality pa chu a ngaisang a vet nom ahi na. Chinin dot ka kipa. Hiche lunggel na nei a na chepi pa chu. Khangthah tamtah in kitilkhou na nei ti ka tahsan. La sem them, la sa them ho hi alhangpi in lunghel a kihe a kitin. Lunghel na het ji tho, na lunghel kom le hin na mau ji tho mi tiam. Ka la sa ana mi lunghel la tu khat na hin na. Kei hi ti dan. Ka sa pel la vang khun lunghel ta ka sa. Po na na ta khun na. Thisen neo lai si hung la nge kiti khu. A thusim ta khun la sa ka gel a ka sa chu. Ajeh chu ka hom tho dan chu na. Ka ngailut dan chu la chu. Chi la kimo sem sem ahi poi, tot na thei ahi poi. A sem pa hin thi sanga hina phajoi ti mai mai a asem ahi. Hijeh chun lainat puma ken jong na. Last upai a. Last upai. Kilhamon na ding a na sem ahi ta na. Khala ta el ta, ta ka sa ding jong chu pa pu na pa mai chu. Thu le la kikhih na hi, thu a kisei chim lou hi la a i sah le lengdoh ahi. La a i sahdoh thei lou hi thu a i sei le lengdoh kit ahi. Hiche hi akikhihna Pathen in eipeh u khat ahi na. Hi thu le la kikhen thei lou hi bangin, i nam u jong hi Pathen phattheibohna jal in thu le la i che khom uvin, thusei them jong ani ni kibe uvin, la them jong ani ni kibe uvin. Tuni i kihoulim nau hi thu le la lunglut ho dinga hi khantoupi thei thil tamtah kisei doh in kahen, kipa um lheh jengin. Mi tamtah la jong hi adih in lasa ho hi min na mel u sanga na o u ajah masat ahi. Pu Mangboi Chongloi, na mel toh na o akilom e ati um kha thou ta. Mai chu. Khei thep thei lou tu chu me ana. Asei hitam. Na o hi rasi um lheh jengin lasa louna ding la pamai. Pasal o mo mo kana chi. Na ja te di jong ka gin mo ja ka don ne. Ka ha ya. Ka hoi mo thim ka. Noi moi ti sanga chi na. Enge. Na lim te kilom sei le thil khat um chu. Ka thi ma ta khat um ji chu chu. Ka lung sunga na. Pa noi moi sa ten ju chin pi ka ti tamang kha lung a kigel. Okay, okay. Um thei ti le na. Joy het pi leu ka ti. Ai ba. Sanga chun. Thil chom khat sei le ka ti. Jo se. Tama tama chu se. Ai vanga chu. Min na o mu na chu lang pe gei hin na. Hei chu chu sei na jang chi mai thin tin. Kipa um e. Tuni hin, Pu Mangboi Chongloi toh i kihoulim nau hi nom mama jingin i bonchauva enjoy diu jong ka tahsan in tuhin achaina dingin na ho. Ipi ham tu hi adeh in, khangthah hung kidodoh ding, khangthah chapang ho, la hin sa ding ho, a ding ahin na. Advice ti ding ham, vailhahna nom cheng khat cheng ni na nei kha. Khat ni la pin lang na, heu ting tuni kihou kha. Nge nge, kipa um e. Nge chu, ei chu, mi chung vung val ka thim i ti nai pon na. Tua la sa tha ding ho hin, aga gel diu pen ta chu. Ipi hile, asanga hejep khat ko ma na. Kineosah tah khat na ga che uva. Sum ka nei nai ta mo sa sa che lou ve. Hichepa hin eihil le phante, ahilou le. Hichepa hin, kala sah deh dih nam, kadong vang e ti hi. Nei ven nang na. Okay. Lunglut dan jong chu iti lunglut dam. Lai sah teng le, o jeng jong a mo sah lha chu kitu mena chu mo sah chu hithei am. Ahilou le, lai chu ngui hiu hiu ga kilha hen nang. Lai akai chu hung suh tan i o chu ithem khat ga kithing suh le. Angei dem, ti jong hi. Ahe them khat koma. Ga che ana. Ga doh chu. Kineosah chu kimang lou. Ei dinga bou kineosah. Hia chu koima cha ding jong hilou. Hia chun kineosah u hitin na. Kisanga them khat jong chu ga doh a. Eo ahipoi, lai kasah chu ga ngai te min. Hia chu jing le thai recording kabol deh tan. Min angai e, di dinam. Ka silal hap chu. Ahilou le. Lai kaga kai a, kaga bol dan chu. Di nam ka ol ha dan chu na. Ka chang la, la cheng, la pau min. Kihouna pau min. Hiche pau kaman hi di ahinam ti kisan chu. Heta khat koma chu kineosah tah ga che a. Na. Ahi teng le recording kabol chu. Ama ding ngen ahi bou. Aga doh pa sanga chu kineosah tah, ga dong nu ham, ga dong pa ham dinga chu. Na. Ama ding ngen chang ahi bou. Ama na ga doh mena chu ama chu khangtou jeng ding ahipon. Ama khantou na dinga chu ga kidoh ahi bou. Hiche chu nei mite ho hi. Ga gel a le. La khat le ni an sau le. Hou thei be thei lou tamtah mi. Atheng pen a sei ding thu chu, thilang thu chu, thu chu mai tan na. Chapang ho khantou na dan la kineosah chu. Galjona hin lunglut, lunglut ta. Ipi le lunglut chu kithip chu ding. Ka tun vang ka lunglut mong mong tai ti ding le. I lungtup khat bol ngai. Min abol nai ti mana na. Kani KG 1 KG 2 ka kiju mana chu. Recording khat ka gam mo bol jeng ding kiti ho chu. Sum pa mai sai thu chu. Na cheng mu um lou chu. Gil thei lou. Chia chu ken kei ga sei dan chu. Ka ngaichat pen ta tulai la sa tha ho dinga chu. Ipi le lunglut kipe masau te i bol na sang. Lunglut vetin, i lunglut mong mong teng ule. Ei sanga them khat kom che kit nalai ve hitin. La hiti sa la ngei dem. Chi la hi Pathen la hin. Akai hiti hin, he nu, he pa, he u, na. Ete ai ga doh uva, akhum pau chu ken ka pu nat ja ka sei hin na. Ti chu hi le phan te ti chu. Ti le asa jouse chun. Amo sa he ta lou ding. Alunglut na pa chu kol in het de ta chu. Angai ho hin. Ti teng le chun chinu chu koi ham. Asum su mang ja chu khatvei nivei invite na mu teng kile ta chu la. Mi ngailut chang ta chu la lunglut na jal pa chu. Kei jong ka them hilou pi chu, ka lunglut na pa chu, ka mansah lou. La ka sah popo ka lungmo lut jeng a chu. Ka la music hung gin jong le. I them khat na. La hi a la thu nin houpi a lunglut le khun. Chom bele hin na, na khu ki enjoy hin enjoy. La hi ta by heart system a mo sah pa khu hilouvin. A la thu gel pumin lunglut nu ti ti hin na. Chu chu ka sei. Lai chang chu ni pi ko am na. Ahilou le ngainu ti chu ni pi gel ahi to. Ti khat pa chu. Lung a kigel a kisa chu. I lunglut na pa chu mi kol hen het let jeng chu. Chi ja chu lunglut chu amasa pen in. La sa ding hon na. La sa tha ding hon chu chu. Kipa um e. Siu te ti chu e. Ka til na nom pen tau. Sina ka tep na nom pen tau.